Góða kvöldi kæru áhorfendur og velkomin með okkur á IA TV hérna í Akranes höllina við frostmarkið. En nú bara alls ekki svo slæmt á þessum síðustu vestu tímum. Örn Arnarsson heiti ég og Björn Þór Björnsson. Saman á ný, Björn. Já, sællu blessaður. Velkomin. Já, það langt síðan síðast. Já, allt og langt, það var sennilega bara í að derbi. Já, já, á Víkingsvelli. Já, það var skemmtilegt kvöld. Já, það var mjög svo skemmtilegt. En við erum hérna að fara að fylgjast með leik IA og Leiknis frá Reykjavík í Lengjubikar Karla. Já, bæði Leiknisliðin með skaganum í riðli í Lengjubikarnum. Já, það er mjög skemmtilegt og IA búnir að spila við Leikni Fáskrúðsfirði, unnuð hann nokkuð þægilega 3-0. Já. Leiknismenn búnir að spila tvo leiki í þessari keppni á meðan að skagamenn búnir að spila þrjá. Það verður kannski ekki úr vegi að skoða það eins hérna. Þetta nú villu segja á mér hérna. Liðin Skagamenn búnir að vinna sem sagt Leikni og síðan töpuðu náttúrulega í síðasta leik agalega fyrir Breiðablik. Það er svo kallað skítap. Já, það er óvænt að segja það. Það var og það þurfti að sjálfsögðu vera í beinni. Já, já, og þetta var einmitt svona högg út að þessi lið mætti svona náttúrulega úrstæðleik Hópbolta.net mótsins í hvort það var lok janúar eða byrjun febrúar og þar unnu Skagamenn þægilegan sigur, það sem var svona mikill svolítið hiti í leiknumarni í restina en síðan var þeim svoleiðis skellt niður á jörðina í síðasta leik 7-1. Já. Algjörlega hræðilegu leikur. Já, að var það og hérna þannig svo sem bæði þessi liði sem eru að spila í kvöld eru búin að spila við Breiðablik. Leiknir spilaði sinn fyrsta leik í deildabikarnum eða lengjubikarnum einmitt gegn Blikunum í Fífunni innanhús, 3-1 tap þar. Í fyrstu umferðinni tapaði IA fyrir KR hérna í beinni. Nei, ekki í beinni, okkur átti að vera á Stöddu Sport en það tókst ekki og það var klippt á kapalinn. Já, við mistum að því en ég var nú á þeim leika, hann var nú framan af. Fyrri hálfleikurinn var frábær, seinni hálfleikurinn ekki eins frábær. Já. Það var mjög áhugaverð. Það var líka mjög ungt og óreint lið sem var þarna inn á í restina og það bara munar það. Já, gríðarlega. Og síðan hinn leikur Leiknis, þeir sigruðu Afturöldingu 2-1 og staðan í þessum riðli 1 í A-deildinni er þannig að Blikarnir eru eftir með 9 stig eftir 3 leiki, KR í öðru með 6 eftir 2 og síðan eru Leiknir og IA jöfna stigum í 3-4 seti en Leiknir á leik til góða. Já, það er svolítið reyðilegt að þessi riðillir eru raun og veru búin fyrir Skagamenn. Já, ég held að sjá að þetta segja það. Það er svolítið leiðilegt svona snemma í þessum Lengjubikar en ekki það að hann skipti öllu máli en Skagamenn þurfa aldeilis að rífa sig upp eftir síðasta leik og þeir eru sína að ekki að fara að búa til einhvern ótta bæði hjá stuðningsmönnum og bara ekki síst leikmönnum að þeir fara nú að missa einhvers sjálfstraust hérna rétt fyrir mót. Nei, nákvæmlega og það er náttúrulega það sem á að gerast og gerist í þessum mótum þó að þessi leikur kannski eins og segir þetta mót skiptir ekki öllu máli þessi titill en þú vilt að það sé upptaktur í leikliðsins og að liðið einmitt komi bæti við sjálfstraust jafnt og þétt og það er ekkit gott að koma eftir einhverja taprinu í lengjubikar inn í Íslandsmóti sem hefst mjög snemma. Nei, en síðan samanskapi þá er kannski ekkit endilega frábært að gera eins og í fyrra að vera í sínu besta standi í apríl og þegar fyrir að liða móti er eins og tangur þessi tómur. Nákvæmlega, þetta hefur nú einmitt oft svona loðað við, allavega gárungarnir að vilja meina það, þeim mun betur sem IA spilar á vetri til, þeim mun verra að vera sumari. Já, já. En Skagamenn hafa líka verið svolítið vangbrotnir á þessu undirbúinnstímabili með meiðsl, að við erum til dæmis Arnamár er ekki komin tilbaka og Lars búin að vera meiddist eftir strax þegar hann kom inn á gegn Blikum. Já, og Jón Gísli sem var bara mjög flottur í síðasta tímabili meiddist líka og svo Bjarki Steinn búin að vera til reynslu, Stefán búin að vera til reynslu. Já, og Hörður Ingi núna á reynslu, þannig að þetta er svona Skagamenn hafa ekki náð í svona sinn sterkastu hóp og nei. En síðan er alltaf spurning með Ólafar, hann náttúrulega spilaði ekkit í fyrra og hvort að hann komið tilbaka, maður veit það ekki. Já,
hann ná einmitt en þá hafa þessi strákar tekið svo sem fengið ný þeir fá náttúrulega tækifæri Marteinn Theodórsson búinn að vera byrjað inn á móti Blikum til dæmis ja. Mikael í vinstri bakurum hefur verið að fá að spila eins og í hérna fótbolti.net mótinu þetta eru mikilvæg reynsla líka fyrir þessa strákar sem eru svona við það að koma upp úr öðru flokknum Já, já, og Árni var náttúrulega meittur líka framan af Akkurat, hérna, Aron spilaði í markinu Já, bara flottur og hérna og síðan Brynja Snær náttúrulega búin að fá svolítið stærra hlutverk það leikmaður sem ég hef mikla trú á sko Já Það geti Algjörlega, en ekki bara tímabært að fara að skoða byrjunarliðin sem að mætast hér í kvöld Jó Og skaga megin það markmaðurinn og fyrirliðin nummer 12, Árni Snær Ólafsson síðan aðri leikmenn nummer 3 Óttar Bjarni Guðmundsson nummer 4 Aron Kristoffer Lárusson nummer 8 Brynjar Snær Pálsson 10 Tryggvi Hrafn Haraldsson 14 Marteinn Theodórsson 18 Stefán Teitur Þórðarson 22 Steinar Þorsteinsson 23 Bjarki Steinn Bjarkason nummer 24 Hlynur Sævar Jónsson og nummer 93 Gísli Laxdal Unnarsson þarna erum við með unga leikmenn inn á milli Já, og Gísli Laxdal einmitt einn af þessum leikmenn sem hefur verið að koma inn og ég verið að segja að mér finnst hann búin að vaxa töluvert sem leikmaður frá því í fyrra sko. Mér finnst hann eiginlega bara alltaf að verða betri og betri og vonandi getur hann færa hann ég geti jafnvel síðan fá mínútur í sumar ef hann stendur sig sko. Já, ekki spurning En Hlynur Sævar einmitt líka leikmaður sem hefur hann er 21 árs hann búinn að spila aðeins og fekk í raun og veru glórulaust rautt spjald hérna á móti leikni Fáskrúðsfirði Já og var held ég bannið þá í síðasta leik en hann kominn hendi byrjunarliði aftur Akkurat Leiknismegin þá númer 22 í markinu Viktor Freyr Sigurðsson aðri leikmenn númer 2 Dagur Austmann Hilmarsson númer 3 Ósvald Jarl Traustason númer 5 Brynjar Hlöðversson númer 8 Árni Elvar Árnason númer 9 Sólon Breki Leifsson númer 10 Sævar Atli Magnússon númer 17 Gyrðir Hrafn Guðbrandsson númer 19 Ernir Freyr Guðnason númer 29 Vuk Óskar Dimitrijevic og númer 80 Robert Vatnes Mba-Ntó Já leiknisliði kom svona svolítið óvart í fyrstu deildinni fyrra og stóð sig vel og var bara sem að Já, endur hvað í þriðja sæti? Þriðja sæti og hérna þetta svona lið sem þetta svona sterkur kjarni í þessu, það ekki verið að fá allt og marga leikmenn inn en við sjáum að til dæmis bara ungir sprækja leikmenn sem að hérna eins og Sólon Breki og hérna Ernir, ég held að það sé reyndar hinn ég held að sé annar Ernir, ég held að sé ekki þessi Ernir Nei. Hérna sem eru blikar sem hafa verið Sólon, er búin að vera hann í þrjú tímabil eða eitthvað og Ósvald var bliki en hann er búin að vera hann í tölvært langa tíma, hann er alveg orðin 26 ára eða eitthvað svoleiðis og síðan er þetta mikið til bara náttúrulega breyðildingar og með stórt hjarta og það er náttúrulega gríðarlega mikill fengur fyrir þá að fá Brynja Hlöður svona aftur færi að mista hann sjálfan, fá Já. Reynslu og svona inn á miðinu og þetta svona leikmaður sem ég held að sé ekki ósvipaður og Stefán Þór Þórðarson var sagt, ég held að elskir að vera með hann sem stuðningsmaður og liðsfélagar elskan en ég held að hérna, öll lið hatti að spila mótunum Já, ekki Hann spurning en það er eitt sem að mér hefur alltaf fundist við leikni það er einhver svona það er einhver svona sérstök ára í kringum þetta lið og þennan klúb einhvern veginn Já. Þeins og kemur inn á þessi svona samheldni, þetta er ákveðin, þeir gera mikið úr því að vera úr gettóinu. Já, já, bara snúa því upp í skemmtrið, svona gríngu. Algjörlega, og upp í ákvaða hluti og það er einhver, eins og ég segi, það er alltaf einhver svona... Já, þetta er bara skemmtrið lið síðustu ár og bara flott lið og bara solid, þetta er ekki einhver lið sem er búið að vera hérna fyrir fyrstu og fyrir sig upp í Pepsi og dettur sig niður í þriðju og eitthvað svona, þetta er bara mjög svona stabilt lið og hérna líka kannski benda fólki á hérna Vuk Óskar hérna sem er í byrjunarliðinu hjá þeim er svona frekar eftirsóttur strákur núna ég held að sé 19 ára er unglingalandsliðsmaður og hérna það fari sögur af því að FA og Breiðablik séu að reyna næla sér í hann fyrir tímabilið og það verður bara spennandi að sjá hvort að hann fari í Pepsi akkurat en þá var varamannabekkirni hérna númer 30 varamarkmaður hjá Skagamönnum Aron Bjarki Kristjánsson Númer 5 Benjamin Mehits, númer 9 Viktor Jónsson, númer 15 Leo Erni Reynisson, númer 21 Ólafur Karel Eiríksson, númer 25 Sigurður Hannar Þorsteinsson og númer 26 Mikael Hrafn Helgason og þjálfari er sem fyrir Jóhannes Karl Guðjónsson. Leiknismegin Ernir Bjarnarsson, númer 6 Jamal Klængur Jónsson, númer 14
Andy Hotti, nummer 18, Skeldsen Veseli, nummer 20, nummer 23, Magnús Andri Ólafsson, nummer 26, Viktor Marel Kjernesteð og svo Sævin Alexander Simonason, númerslaus, enn Já. Sem komið en við munum spennandi að sjá. Sjá það síðar Sigurður Heiðar Höskuldsson þjálfari. En þetta Ernirinn sem ég var að meina vísi á, sem þarna á bekknum. Já. Þetta flott lið. Já, þetta það verður spennandi að sjá hvernig Skagamenn koma inn í leikinn, hvernig byrja leikinn eftir Já. þetta afhroð sem að biðu hérna í Kópavoginum. Veit nú ekki hvernig sko aðstæðurnar voru fyrir leikmenn. Það var svona að horfa á þetta ég sá þetta nú reynda bara í sjónvarpi sko mm-hmm. að vera með hliðalínu og völlurinn og það var bara snjóskafl hálfum metri frá þetta Já. Virkaði einhvern veginn ekki. Já, spila úti sem við erum spilum náttúrulega inni hér í Já. Dag hitapilsan ekki komin á Akranesvöllin. Nei, hérna. Það var ekki hægt að setja hann upp í dag. Nei, það við þurfum að bíða Já. Aðeins með það og vonandi verður hún komin sem fyrst bara. Já. En það svona sæmileg mæting en við hvetjum bara fólk til þess að mæta völlin. Já, ekki spurning. Það hérna á meðanvíknum horta á fótbolta sem ekki, að hann sé ekki spilað fyrir luktum dýrum eins og víða í Evrópu. Já, ég veit ekki hvort að staðreyndin að United að spila núna sko, Já. Byrjaði fyrir nokkrum myndu síðan og síðan hvort að það að halda fólki heima. En hérna í að tífi hérna fyrir fólki í landinu og fólki í sótkví og það sem bælt ónæmiskerfi og alla þá. Algjörlega. Og nú býðum við bara, ég nú reyndar að sjá það bara núna, dómarar ekki mættir í hús, tvær myndir í leik eða svo, eða Já, mínúta. Það eru mættir. Jú, hann að koma þér og hér skulum við bara sjá hverir það eru. Elías Ingi Árnason aðalmaðurinn með flautuna, Guðmundur Ingi Bjarnason og Eysteinn Hrafnkelsson eru aðstoða dómarar. Og óskum við þeim góðu skengis að sjálfsögðu. Nú og þá fer þetta nú bara að bresta og ég eins og ég segi, ég býð mjög spenntur eftir að sjá bara fyrstu 10 mínútur hjá skagaliðinu. Já, og ég held líka bara að vera mjög gott fyrir skagann að ná sig í sigur hérna bara upp á allt að gera eins og við erum búin að koma inn á þessi hræðilegi tapleikur um daginn og þessi svona búið að vera leiðileg umræða í kringu, það verður bara að segja þessu verið að fyrst með hérna umbótsmanninn Já, hans Harðar, hann einhvern veginn fór í einhvern rosalega einkennilegan fjölmiðla leik og hérna svona fór mikinn í fjölmiðlum Já. Og hérna og síðan fór, tók bara umræðan við með hérna hvernig staðan fjárhagslega þannig að ég held að myndi gera mikið fyrir Skagamenn að sjá sig leik hér í dag. Já, það ég veit ég hvort að maður að jinx eitthvað með því sko en svona síðast þegar það var hámæli um slæma fjárhagsstöðu í að Já. Það var einhverstu aðeins í kringum 2001 Já, það var nú öllu verra Það var öllu verra, það var reyndar ég því hvort að menn, hvort að það var eitthvað taktík sko að menn sé að keira sig Já, það þarf allan að jókvælega að fara í meira prófið Takkar út úr prófið, leikmismenn að gera sig hérna klára og berja sig í gang Hér eru allir í stöpuxum í blíðskapa veri hérna sem fyrr og Hlynur Sævar þarna stilli sér upp í miðri vörninni með Óttari Bjarna Já, Óttar Bjarni náttúrulega breyldingur Já, akkurat og Gísli Laxdal í hægri bakvarðarstöðinni og Aron Kristoffer vinstra megin Stefán Teitur og þarna verður væntanlega djúpur á miðjunni og Steinar og Brynjar fyrir framan hans og Bjarki og Marteinn á köntunum og Tryggvi fremstur en sennilega já, hvað myndu kalla þetta? Þetta bara 4-3-3 En Ótta Bjarni var einmitt í öflug leiknisliði þarna sem Freyr Alexandersson var með og David Mári það sem var hérna hann og hérna Hilmar Oddni var náttúrulega ég man ekki hvort að hann var ég held að hann hafi verið þá sko og
síðan náttúrulega Brynjar sem hérna og Eyjólfur Tómasson sem var í markinu þá líka mjög reynslu mikill markmaður, hann ekki hér. Ég reynda þekki ekki hvers vegna, hvort hann sé meiddur eða hvað það En þeir voru bara með... Þetta var hörku skemmtilegt lið og vel spilandi lið. Stemming í kringu lið og hérna... Það var á tímabilið það sem allir með skagalið átti bara í töluverið basli með leikni og þetta voru oft lítið skorað í þessum leikjum og svona... Bara til leikir. Já, einmitt, bara átta og svona jafnvel hiti. Já, og það var leikurinn fann á stað. Og leiknismenn byrjaði hérna á að bomba þessu á vörnina. Hlynur skallar það frá á Bjarkastein. Leiknismenn vinna boltan aftur. Spila tilbaka. Pressa skagamenn nokkuð framalega hérna. Bjarki Steinn setur pressuna og vinnur innkast. Snöggir að taka það. Já, Stefán skiptir yfir til hægri. Það Gísli Laxdal tekur hann niður. Það nógan tíma til að stilla sig af hérna en fyrirgjöfin lendir á fyrsta varnamanni, Marteinn. Spilar hann tilbaka á Stefán Teit. Stefán róvartanur, kemur hún síðan á Gísla. Gísli Hörvar og tilbaka á Óttar. Já, Óttar gerir þetta vel. Skiptir yfir á Hlyn. Aron. Fá töluverðan tíma á boltanum hérna. Búin að fá sikkort skiptið Aron og Gísli í bakverðir. Eru óreittir? Já, það ekki verið að rjúk út í þá. En ég ætla líka að segja að hérna, leiknis ljónin vöktu líka náttúrulega athygli á sínum tíma og það upplifi menn sem standa baki lið og þeir haldi út í hlaðvarpi hérna, Já. Leiknis ljónin, ég held að það heiti bara leiknisvarpið Já. En, þannig að það gaman að þessu sko. Já Það nú fróðleitt að sjá næsta sumar hvort að Skagarhællistin fer af stað á ný. Já, það geti verið. Þessi hlaðvörp, þetta svona bætir nýri vitt við það að fylgjast með boltanum. Já. Og ef þeir eru að hlusta sem að því stóðu, þá hveti ég þá eindriði til þess. Já, þeir eru vonandi að hlusta. Já, ég vona það. Já, þú maður nú leiknismenn nokkuð framalega á móti Skagaliðinu en Skaginn ekki vandræðum með að koma sig út úr því. Marteinn leita tilbaka á Hlyn. Það náttúrulega, sko, Óttar hefur nú ekki fengið mikinn spilatíma með þeim sem að maður sér fyrir sér með, sem hans makkar hérna í vörninni hinga til á þessu ári. Nei. Benjamín Meins búin að vera að spila hérna með honum og eins og núna Hlynur Sævar. En Lars hefur ekki verið, náttúrulega Skarð Arnús Snæs kannski ekki alveg liggur ekki alveg ljóst fyrir nákvæmlega hver tekur það Það meina Einar Arnór Snær Einar Lóa Arnór spilar náttúrulega ekki drosalega mikið í fyrir Nei, reyndar ekki, en á undirbúinnstíðum líka hann það reyndar En ég verð að veikina, ég skil ekki alveg hvers vegna Arnór er ekki, hann er í kringu liði hann er aðstöðþjálfari núna kannski finnst mönnum það bara ekki Hann er frábær sending Tryggvi er að koma sér í færi þröngt en vinnur hornspyrnuna. Já kannski við mönnum ekki við hæfi að aðstoða þjálfarinn sé. Já og svo er Arnór náttúrulega að þjálfa töluvert mikið yngri flokka hér og kannski ímynda maður sér að hann er bara 26 ára. Vilja einbeita sér að því. Já, það getur verið. Svo veit maður ekki hvort að þessi meiðsli sem að hann lendi taka þetta stutt hérna Stefán Teitur býður sig og hann fer bara í skotið það skallar frá Gísli með frákastið. Hefur tíma til að athafna sig þinn á ennþá að skalla þetta frá en margir tilbaka hérna Stefán lyftur þessu enn og aftur inn á teginn og það Óttar Bjarni sem skallar hann á fjær og það Tryggvin, hann flaggaður rangstæður Þetta var Ágætis pressa hérna Já, það var ágætis sók En já, svo maður hefur alltaf ekki alveg fengið alla söguna varðandi Arnór hvort að þetta eru einmitt eins og segi meiðslin þjálfunin hvað það er nákvæmlega nú kannski vill hann bara einbytta sér að því og stefnir bara margir sem hafa gert það að bara einbytta sér að því og já. Reyna að komast áfram þar Gísli tekur á rás hérna upp að enda mörgum reyni fyrirgjöfina en það fer af Árna Elvari og í innkast
spyrn þarna, Gísli. Hann er að vinna hotspyrnuna, nei, hann snerti boltan síðast. Og markspyrna. Maður sé það að þessi reglubreyting með varnamenn inn í vítateig. Nei, við skulum aðeins yngra með það spjall hérna. Leikinsmenn á að reynsa þetta frá. Hlynur, sterkur hérna. Steinar, skattar hann til hliðar á Martein, lengir hann á Gísla. Gísli, næra, horf upp, setur hann upp í hotni á Martein. Martein snýr á vinstri fótinn, reynir að finna Gísla, tekst ekki. Úk, spilar hann út á Elvar. Átna Elvar, átna þess að sjálfsögðu vera, kemur spilna frá marki. Stefán tekur skemmtilega við honum en nær ekki valda honum. Húk. Kemur Átni Elvar. Fín vörn hana í áttari en er ná að halda boltanum. Solon nálgast víta teng, Gísli til varnar. Tjekkar hann inn, setur hann inn á fjærstöngin. Aron skallar þetta frá. Ernir Freyr sýnist mér reynir fyrir gjöðina og vinnur fyrstu hotspyrnu leikismanna. Já. Þeir eru óhrættir að sækja hratt hérna. Og ég ætlaði að fara að segja að þessi reglubreyting með varnamenn inn í vítateig við markspyrnu, þetta er að hvetja vel flest lið til þess að spila stutt úr markspyrnunum. Það orðið undantekning að maður sér langa markspyrnu. Útspyrnunum? Já. Og þorp bara. Já. Þannig að já, það er mjög hrifin af reglu. Til allra árum við hérna kemur spinnan á næstungin og það er skallið. Óttar hreinsar frá. Tryggvi tekur frákastið, fer til baka á Aron. Aron með fína gapprengu þarna. Síðan sendingin hérna yfir til hæri, Finnur Martein. Hann til baka á Gísli lyftir honum hérna inn fyrir Bjarki Steinn að sleppa í gegn. Tekur hann á kassan. Leggur hann til vinstri, þar kemur Tryggvi og skorar fyrsta markið. Þetta var frábært upphlaup hjá skagamönnum. Þarna lyfti Gísli bara boltanum yfir vörn Leiknis og Bjarki Steinn var hvernig kominn fram fyrir hana. Sérðu þessa snertingu þarna gerir hárrétt hérna og Tryggvi bara undirslána virkilega vel klárað. Og það munar leikmannins og Tryggva í ungu skali, þetta er einn af betri sóknarmönnum sem er að spila Ísland í dag. Ekki nokkur spurning, þetta mark á 7. mínútu. Og ef að Tryggvi spilar eins og hann getur þá mun hann ekki klára tímabili á IA tímiður. Nei, en já, það er óskandi, svona, þetta er svona catch 22 eins og við kalla það, maður vill hann standi sig en það gæti þýtt að við höfum hann ekki allt tímambilið, skilur við, þetta er Já, það er alveg rétt sko. Þetta er hérna En við viljum alltaf best að vera hann Og samanskapi með Bjarka Stein, auðvitað vill maður, hann er búinn að vera mikið að fara út og hefur, Já, hann þarf bara að haldast heill í sumar, ná alvöru Rönni. Já, þeir eru þarna nokkur í Stefán Teitur einnig og þetta er náttúrulega eitthvað sem að liðin félagins og í að þarf svo sum líka að geta selt leikmenn út. Og það er í að vill líka bara að sé að skila af sér afbrögnarspunuminu. Já. Það kannski þýðir að það verið alltaf erfiðara mannaliðin fyrst eftir svoleiðis. Aron með langan bolta, skalla frá á Ósvaldi. Og koma leiknismenn, hratt, fín móttaka hérna hjá Solon. Solon, frábær vörn hjá Óttari Bjarna. En var Hallur á bekknum? Hallur Flosa? Já. Ekki mjög sjá, nei. Nei, ég var bara velta fyrir mig hvort að hann væri komin á meðslalistan. Ég mista því.
Já, byrju, hann spilaði á móti Blikunum eða ekki rétt hjá mér? Er það? Það sem við minni það, Gísli með frábæran bolta á Tryggvi hann að nærast að setja sig á milli miðvarana en rekin út úr teignum Gísli á Stefán Teit hann snýr tilbaka á Hlín Hlínur allar leitt tilbaka á Árna Sævar Atli pressar á hann en Árni á Aron hann ást þá í Stefán Teit mætti þar frábælega gert hjá Bjarkasteini Já, upp í hotnið á Aron Aron Kristoffer kominn hérna inn á vítateginn reynir fyrir gjöfina en hún af varnamanni og í fangið á Viktori í markinu hann snöggur að taka þetta boltinn beint á Óttabjarnar sem að tekur hann niður heila bara allt og snöggur að taka þetta já, hérna var sólónum bara einn á móti vörninni já, hann hefði lítið gert þó og svo hann hefði náð boltanum held ég skiptingur er á Bjarkastein Já, eins og það vantar töluvert af mönnum í skaliðið. Hérna fær Brynjar, boltan enn dæmdur rangstæður. En síðan nú líka þannig að við tölum meðsli og sá ég mitt að hérna Alfrem og Hjaltalín kominn í leikni og hann spilaði ekkit í fyrra MIBVF bara út á meðslum og hann spilaði síðasta leik var í byrjunarliði held ég á leikni en fór út eftir 40 mínútur ég þekki það ekki heldur en nei. Það lítur ekki vel út að menn sem eru búin að vera meiddir lengi séu að fara út á 40 mínútur það verið mikið áfall fyrir hann út að hann verið svakalegu liðstyrku fyrir leikni Já, það lítur ekki út fyrir að menn er ekki gefnar 40 mínútur í það er svona mjög sjaldgæft þannig að það hefur ekki verið planað held ég að sé nokkuð ljóst en vonum að það sé ekkert alvarlegt Nei, það vona ég Skaðmenn að reyna, teima leiknismenn aðeins framar og þeir þykja alveg það boð Tryggvi kemur langt tilbaka að sækja boltan aðeins að rjúfa pressuna gerði þetta vel Stefán stjórnar spilinu hjá Skaðmennum og svo Nýkomin sívaxandi hlutverki á honum Já, nýkomin heim frá Sarpsborg að reynslu Já en Hann greiðalegi yfir að vera á miðinni Óttar reynir að finna steinar þetta aðeins og framalega fyrir hann og leiknismenn Vuk skiptir yfir á Ernir aftur á Vuk lítur í kringu sig ákveður að fara aftur til hæri Ernir inn á miðuna að gerði skipting hvernig á til hæri með vinstri á Robert þessu úti eru tveir á móti Gísla, Vuk leitar inn á völlin finnur Árni Elvar Árni síðan skiptir yfir þetta vel spilaði á leikmönnum núna tilbaka á dag þolinmóðir leikmönn Ósvald inn á miðsvæði þetta eru orðið ansi marga sendingar á þeirra innan liðsins já þetta er eiginlega bara Gabli hefðum henni í spili en hann enda nú hins vegar í innvarpi Já Mér Aron varpa inn þessum bolta Það líka orð sem við hérna hafa notað mikið Já Og menn reyndu að hérna, yfirfara yfir á podcast eða kom Byrja að kalla það innvarp þegar það kom svona fyrst fyrir svona tíðan síðan Já, já En það fyrst mér líka ástæði fyrir að það náði ekki fótfestu Já Já, sem var þá svona einhver konar andstæða við, eða sem sagt, andteiti við útvarp. Já, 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 herri, það hlýtur að vera, það hlýtur bara að vera. Já, en bara einmitt. Skilst þetta ekki alveg pælinguna? Nei, en það kannski þess vegna náði ekki að festast. En Stefán, þú verður að ná að pakka þeim hérna inn að vítateknum sínum aftur. Gísli, með fína hreyfingu, okkur að hætta við þarna með vinstri steinar. Steinar læður honum inn fyrir vörðin á Gísla, Gísli fer í tæklinguna hana á móti Ósvald Jarli og boltinn endar
hjá Viktori sem ákveður að setja hann hérna. Hann ekki vanur höllinni, þetta annað sinn sem gerir þetta. Nei, þeir eru ekki með höll í Efra Breiðholtinu. Nei. Þeir eru með, hins vegar voru með einn af svona fyrstu gervigrasvöllunum á Íslandi. Þeir voru ekki margir þegar gervigrasvöllunum kom í Austurbergi. Nei. Ég, hvernig var það? Það var fyrir aldamót sko, vel fyrir aldamót, 98, 78 hann kominn sko, 97 hann kominn, þannig að hörku völlur, jafnvel fyrr sko, það voru þarna Laugardalurinn og Ásvellir og svo þessi sko, sem ég man eftir svona í fljótu bræði. Fyrir utan gömlu Reykjanesvellina sem var agaleg. Já. Þvílík bylting í aðstöðumálum búin að vera hérna. Liggi ansi djúpt á vellinum, Reynismenn þegar þið verjast. Skagamenn. Aron hefur nógan tíma. Kemur óvart hvað Gísli og Aron fá í rauninni mikinn tíma þegar þeir eru með boltan hérna út á köntunum. Í hvort þeir hafa meiri áhyggjur af vængmönnunum heldur en þeim. Þeir eru virðastur ansi skipulagðir í sínum aðgerðum, Reynismenn. Veistu þetta vel og eru komnir hérna ofar á völlin. Það annað sem að mér hefur nefnt yfirleitt fundist með leikni frá Reykjavík. Það vartaleikur yfirleitt vel skipulagður og þéttur Aron. Tilbaka á Stefán. Ætlar hann í skoti? Já, hann ætlar í skoti og það ekki langt fram hjá. Nei, þetta var nú bara hörku skoti hjá. Já, virtist nú ekki vera mikið í þessu. Við sjáum þetta. Aftur hérna reyndar aðdragandinn. Þetta af töluverðu færi. Og þetta ekki vís fjari. Nei, það það ekki. Robert á Vuk. Þetta vel gert hjá leynismönnum. Tveir menn á teiknum, hann fær að komast ansi nálagt og þetta fer fram hjá öllum. Sem betur fer fyrir Skagamenn, sendingin aðeins þarna fyrir aftan, Sævar Atla sýndist mér. Ansi auðvöldur sprettur fyrir Vuk þarna. Já. En sem betur fer fyrir Skagamenn, rann þetta gegnum deginn bara. Já. Vuk náði að lauma sér þarna inn fyrir Gísla og Óttar var ekkert að æða út á mótunum. Þetta var menn kaldir í innkastinu. Gísli, no plus. Fullt af plássi líka vinstra megin, en Gísli heldur bara áfram. Finnur Martein. Hann tilbaka á Steinar. Hann á Bjarka Stein. Brynjar. Horfir inn á teginn, kemur með hann á fjær, en þetta er á vinnarlega. Og Viktor Freyr. Nei, hann hafði sér honum beint á Óttar. Hann hrifinn af því. Já. Brynjar tekur hann vel niður hérna. Úti vinstri á Aron Kristoffer. Stefán aftur. Stefán náttúrulega mikið í boltanum. Það greinilegt upplegg. Steinar að spila kannski öllu aftar en hann er vanur. Já. Þessar mundir. Hvort að það eitthvað sem að koma skal. Veit ég ekki. Gísli. Hann fullbráður þarna, hann hafði meiri tíma en þetta. Já, þetta var ekki í nákvæm setting. Nei, en Steinar var þarna í hlaupin og teginn en sendingin var els ekki nóg góð. Kemur langur bolti, Gísli snerti þennan. Svo hann á að trufla hann hana, Robert. Tilbaka á Árna, Árni með langa skiptingu. Aron les þetta, hann skallar hann fram á við á Bjarkastein. Bjarki upp í Árni á Aron. Ná að stoppa þetta.
góðu göngutúr þetta fyrir Aron Já. Að taka þetta innkast Brynjar ekki dæmt hann heldur boltanum eða hvað Skagamenn vilja hann að fá aukaspyrnu þarna en engin áhugi sýndur því á hennu rauðu Átni hérna á Steinar og Stefán með langan hérna út á kantinn á Aron sem nær þessu Já, Erfni Freyr til Varnar og hann að komast fyrir fyrirgjöfuna og hotspilna hvað þetta þriðja hotspilnan eða svo? Jú, sennilega Bakverðinir sókti erfir hérna í áskagaliðinu í dag Kemur hotspinnan og boltinn dettur í teignum. Og skagamenn eiga þetta innkast hreinlega. Nú var það leiknismenn sem vildu nú fá eitthvað fyrir sinn snúð en fengu ekki. Tryggvi, Gísli kemur hérna utan á og fær hann. Aftur á Tryggva. Tryggvi á Stefán Teit, Stefán. Hann dálítið duglegur að droppa hérna tilbaka Stefán Stuttur á Steinar sem reynir að þræða henni gegn fær boltan til sín aftur og fyrir skoti en það vel yfir markið ágætis hugmynd hérna hjá Steinari En hvernig það, er Brynjar ekki eini inn á sem á titil? Brynjar Hauðarsson Færið að mista henni sjálfur Já, sennilega, eða hvað Var Tryggvi aldrei í neinu Neini, það náttúrulega Engin byggatitill eða neitt sko. Það náttúrulega, ekki nefnum við teljum annar flokki með sem náttúrulega Já, ég var nú meira meistaraflokki Já, fyrstu deildameistarar Fótbolta.net Já, hann nóg til Heit ég nýlætt Það út á Aron Já, sumir myndu segja titill titill Sama hvað hann heitir Já. En aðrir myndu segja Nei, við því Nei, rétt, já Og jafnvel fussum svei Brot Já, Stefán fær eitthvað spynu Fyrir hálfleikur, hálfnaður Staðan 1-0 og markiskoraði Tryggvi Rafn Haraldsson Já, á sjöundu mínútu og var það eftir hraðasókn Bjarki Þeir hafa náð að verjast nokkuð vel fyrir utan þetta færi sem að hérna kemur sendingin í gegn Tryggvi er alveg sloppinn og hann leggur hann sultuslagur í fjærhornið Þetta var smekklegt hjá Tryggva Já, Tryggvi þetta kom bara upp úr engu ég ætlaði bara að fara að bulla einhverja vitleysu Já, þetta er svolítið stoppaðar af í því bara einföld sending í gegn var þetta ekki Brynjar sem átti sendingun í gegn Þetta er bara eins einfalt og að gerist Já, og ég stórefað að þjálfara teimi leikningsmanna sinn og ánætt með varnarvinnuna akkurat þarna Nei, og líka, ekki heldur í fyrramarkinu það er þeir, eins og þeir eru búin að vera þjættir og svoleiðis en ég veit í það er eins og einbyttingi sig ekki alveg Nei. Upp á tíu þetta eru búið að vera auðveld mörg þessi tvö mörg sem skaminn hafa skorað
sem náttúrulega ekki gott í liði þegar menn eru að liggja tilbaka og hérna reyna að vera þéttir sko. Nei, nákvæmlega. En þetta fyrir að fínt fyrir að tryggva að tikka inn mörku svona já, á þessum tímapunkti og kannski það sem að margir söknuði fyrir að menn ég vissum að margir bjuggust við að við værum að fara að sjá 15-20 marka sísón já svona, þó að menn kannski hefði ekki sagt það upphátt en þá hugsuðu það margir eflaust þegar Tryggvi kom heim að hann yrði bara einhver maskína en hann kannski fekk ekki beint sko svigrúmi til þess að vera þessi merkaskorari sem hann var hérna kannski er en út af því að Viktor var svolítið maðurinn sem var upp á topp sko já og meiri sig að Tryggvi sundum að spila á kantinum sko koma, skagamenn aftur Bjarki Steinn lyftir honum hérna yfir til hægri að skalla frá Stefán hirðir ansi marga bolta sem er skallaðir frá vel staðsettur alla jafna Bjarki fer í árásina tapa boltanum hann í augnablik ekkur hann tilbaka á Hlynur út til hægri þar Gísli á Tryggvi langan yfir til vinstri á Aron nær ekki fyrir kjöfunni við spila hérna stimpla fram og tilbaka kemur segjan bolti sem skallað frá þá kemur Vuk nær ekki að komast fram hjá Stefáni Gísli frábæra tæklingu þarna fann fyrir henni já, og mitti sinni eitthvað hana. Og hann lagstur það bara að kalla til Ég veit hvort við erum með nógu mikið af þessu Nei, þetta sko, hann tekur boltan en auðvitað fer hann í manninn líka en... Já, og við sýnist á öllu að það sé nú frekar Gísli sem Þetta hann er Bara nokkuð þjáður Já, hann veit Þessu drengurinn er hann að haldum hnéð á sér Já, það virðist vera Já, en hefur þá fengið einhvern slink á það En við varum að tala um Tryggva á hann þá var náttúrulega hann stórkostlegt fyrir hluti mótsins var mjög flottur en ég held að hann hefur verið ansi ósáttur við hvernig hann kláraði sísonið Já Hann átti mikið inni þar Og einhverju gaggrindu að það mætti segja að leikstíl skagamanna hafi kannski orðið til þess að hann kannski fekk ekki að blómstra en það þetta ef og hefði sko. Ja, algjörlega. En Tryggvi klálega einn af bestu framherjum á Íslandi allavega á góðum degi einn af þeim hæfileika ríkari sko. Ég held að það sé nú enginn sem að efast það Nei, ég held að sé ekki nokkuð maður sem efast það en Gísli staðinu Já, stuttur af velli og er haltur enn varamenn skaðaleysins fóru nú allir að hitu En ég held að Gísli kom inn á aftur Já Hann finnir fyrir þessu, það er alveg nokkuð ljóst Á spila leikins menn á stað Alltinn inn á miðuna á Vuk sem hann er ekki að koma honum á samerja Tryggvi fellur mikið tilbaka að taka þátt í spilinu og uppbyggingunni Gísli Tilbaka á Óttar, pressa á hann, finnur Stefán segja hann út á kantinn í svæðið en þar engin. Gísli nú ennþá að svona... Fengar sér? Já, að hlífa hægri fætinum aðeins. Kemur Robert með engast hýða á Vuk. Tilbaka á Robert. Þessi sending
vissulega Kloppi en út af telur það ekki Ertu ekki bara nokkuð sáttur með svona spilamennskuna en að fyrsta hálftíma eins og vorum að tala vildum fór sterka byrjun hjá skagaliðinu? Jú, jú, ég það svo sem, en hérna, jú, ég klálega, en kannski skemmtanagildi í leiksins ræðsvöldi á því hvernig hann spilaður. Já, já. Það ekki að segja að hann sé opinn. Nei, ég náttúrulega á móti fyrir þá sem að hafa gaman af góðum og velskipulegum og þéttum varnarleik. Já. Þá þetta ábyggilega taumlaus skemmtun. Já. Því að leikismenn verjast heilt yfir mjög vel þrátt fyrir þessi kannski svona ekki nógu góða varnarvinnu í mörkunum. En hérna missaðir boltan Bjarki tekið niður og já. Það fyrsta gula spjaldið. Og það á Gyrði Hrafn. Það að Brynjar Leifarsson. Brynjar. Hann harður í horn að taka. Það að Brynjar sem tók hann niður, já. Stoppaði hérna hraða svo. Hilda Bjarki alveg vita að hann var að koma. Já, já, þetta var ekki hættulegt. En vissulega rétt hjá dómarunum, held ég. Hér varamaður að gera sig tilbúin. Þetta Mikael Hrafn. Það sannilegt. Svona meiri vinstri bakur auðvitað. Benjamin Edge einnig á bekknum, hefði nú alveg og hefur leist þessa hægri bakarastöðu. Algjörlega. Hjá skagaliðinu. En hvernig það, eru skagamenn bara með einhver númer aftan á bakinu? Hér í þessum leik? Nei, þetta eru númer neðra held ég. Gísli tók hann bara af Markusi númerið og... Já, það reyndar góð spurning. Hann gæti verið að samnýta treyju með honum eða Markus hvort að hann komin í annan númer. Það Hallur búin að leggja áttunni og gefa brýnar hana. Ég minnst hann mjög hæpið, sko. Já, ég held að. Já, koma leikismenn, Vúk, en þeir eru... Þurfa að bíða, Robert kemur hérna í stuðning aftur á Vúk. Vúk greinlega líkil maður í þeirra sóknaruppbyggingu. Mikið í boltanum þegar þeir eru að fara upp völlinn. Já, já. Og þá Gísli lagstur. Já, Vúk er líka strákur, sko, hann 19 ára, öflugur. Og sko, ég held að sem tvö tímabil með lengni á bakinu, sko. Já. Eða það sem hann hefur verið svona leikmaður sem skiptir einhverju máli í hópnum. Það svolítið upplut að eiga þetta inni, sko. Gísli farin af velli og bara beint inn. Og Mikael er nú, það ekki Mikael sem að koma inn á. Og jú. Hann nú ekki tilbúið, já. Já, kemur hann. Mikael, spennandi strákur að koma upp. Hann er ennþá í öðrum lokið, ekki? Jú. Og Gísli er líka, skjáttast ekki, og Marteinn? Já, ég held að það sé hvort að Marteinn er komin. Það getur enda að vera Marteinn sig. En voru þeir ekki að útskrifast líka Brynjar og... Nei, Brynjar ennþá. Ennþá öðrum flokki og síðan áttúrulega Jón Gísli öðrum flokki. Þetta mikið þeir strákar á öðrum flokks aldri. Marteinn fættur 2001, Brynjar Snær 2001. Bjarki Steinn, hann, já, það 2000 mótili sem að var að útskrifast, ekki rétt hjá minn. Já, og síðan áttúrulega Aron varamarkmaður. Já, Gísli Lagsdal 2001. Og hérna eru Skagamenn komnir í ágæti stöðu. Aron með fasta fyrirgjöfum. Hann gefur hann fastan fyrir. Já. Hann, en í hópnum hérna í dag að þá já, Mikael Hrafn, 2001 mótili, Ólafur Karel sem á bekknum og Leo Ernir. Já, hann hefur fyrsta sér í hópa ekki. Ég held hann að vera í hóp. Já, en þetta er sonur móti KR. Reynis Leóson, var hann? Fyrir þá sem ekki þekkja. Já. Hann er með sterka skaðatengingu eins og hérna er nú orðið frægur frasi hér í bæ. Já, þetta er ekki bara einhver gaur úr ekki aðeins, sko. Nei. Hann vildi Ólmur koma, hef ég heyrt. Já, ég hef lítið bara, ég veitur henni að vera ekkert hann dreng, sko, fótboltalega. En það hann kom frá Fylki ekki rétt. Jú. Þú svo sem ekki hvað hann, hvort hann var búinn að
fá að spila eitthvað þar. Það kannski alveg eins verið að rannsaka það. Held ekki. Nei. En styrkir sterkan annan flokk. Heldur eflaust. Vuk kom inn hérna inn á teginn, kemst fram hjá Stefáninn, kemur honum út í teginn. Og þar var að Sævar Atli sem að var við það að ná að skalla þennan á markið. En tókst ekki Petrun svo að Árni Snær hýrta hann á honum. Þá kom að skaga menn Bjarki brotið á honum Já. Og það gult spjald. Já. Já, ég getum trúið að þetta hefði verið svolítið hart. Ég sá þetta ekki almennilega. Sjáum þetta aftur hérna. Fer nú hátt með fótinn, vissulega. Jú, jú. Jú, jú, þetta gult spjald. Það sé óvægt að... Þetta svona klaufalegt. Já. En hann var hissa. Hann Erni Freyr. En Þetta skemmtilegt Tryggvík Kjóna, Bjarka, hendur baka á Aron Aron á Stefán Maður reynir að þræða hann í gegnum miðun, það tekst ekki Ósvald út til vinstri á Robert Robert reynir að komast fram hjá Steinari Steinar gefur ekki eftir og síðan ekki dæmt Marteinn heyrðir hann bara upp og leggur á stað Marteinn fram hjá einum, missir á honum Árni Elvar hann á miðun á Gyrði á Ernir hann setur hann inn á Sævar alla Sævar reynir fyrir gjöfina Aron nær að koma sér nei, Hlynur nær að koma sér fyrir Skamenn alltaf nú bara reyna að spila sér út úr þessu já, já þetta nú gera það nú lista vel já, já, það vega það Þetta nút á Mikael sem að tekur á rás Mikael út á Martein Steinar tekur hlaupið, Marteinn tilbaka á Mikael hann færir hann yfir á vinstri og yfir á vinstri kantinn smá miskilingur, já. Já en hann bjargast Aron Árni Snær þeir eru ekki vandræði með að leysa pressu leiknismanna, svo sem hinga til í leiknum nei þá Steinar tilbaka á Mikael Þannig oft sko er algengar að maður sjá réttfættan mann í vinstri bakverðinum heldur en örfættan mann í hægri bakverðinum. Já, það er. Kannski er það bara því hvernig örfættan mennur gerðir almennt. Já, þetta er hópur í samfélaginu, náttúrulega. Já, já, en hafa ótvíraða kosti. En það er orðið miklu meiri tíska aftur um út að vera með örfættan mann sko á hægri kanti. Já. Það er öllu algengara og öfugt. Stefán, sallarólugur á Mikael. Mikael afturinn að missa það á Stefán. Þetta vel leist, svo kemur flottur bolti yfir. Aron með nóplás, hann með Bjarka fyrir fram að segja. Tryggvi tekur hlaupið inn á teginn. Aron, svolítið stund að koma þessu frá sér. Bjarki næra að halda þessu minn á. Leggur hann tilbaka á Steinar. Mika hansi fríð hérna á kantinum en nei, það svolítið Já, dreifur svolítið inn Liftur hún síðan hérna inn á fjær á Steinar sem að reyna að skalla hann aftur fyrir marki Hann er ekki bara tekið hann niður þarna Já, ég vissi að hann held að það er rángstæður hérna Það var leiknismenn voru lítu hérna á aðstofdómaran Kemur langur bolti, Sævar er ekki að halda þessum inn á Já, ég held að Steinar hafa enga vingja sig grein fyrir hvað hann hafði í rauninu virtist hafa talsvist meiri tíma heldur en hann kaus að nota. Já, ég held að það sé alveg rétt. Ósvald gerir þetta vel, heppin hann reyndar en Stefán náði að vinna þetta tilbaka. Árni tekur hann nettar hreyfingu. Svona þegar Árni hefur lítið að gera Já. Í markinu, þá
þá verður hann pumpa adrenalín aðeins. Já, vanda kryddi í tilveruna. Býtum við, þarna Bjarki Steinn, Lagstur. Þetta ekki gott. Þetta og þetta náttúrulega agalegt þegar menn leggjast. Já, hvað það? Öklin eða ristin. Sá nú ekki ekki hvort að þetta eftir gula spjaldið áðan. Ég held að hvort að það sé að mér sýndist Jói svona ef að segja líka tjáningu hans þá held ég að hann hef verið að menn segja bara við erum ekkert að fara að taka sénsinn á þessu. Nei, ég mitt. Já, og Viktor Jónsson bara að gera sér tilbúinn. Já. Steinar sterkur hérna, flottu snúningur. Og næra pressan fær hann beint í belginn hérna. Já. Ef belg skildi kalla. Já, lítill belgur. Brynjar þarna. Fær hérna högg, hann var nú auðvitað að brjóta af sér hérna. Já. Sem sagt, Skaga Brynjar var að brjóta af sér. Já. Á Brynjari. Kannski sjá þetta aftur. Brynjar nú eitthvað en þá að kvenka sér. Kemur síðan boltinn inn á teginn. Óttar Bjarni skallar hann frá. Sævar með frákastið. Snýr aftur inn að markinu. Kemur honum ekki á samherja. Og Stefán Teitur setur hennan og kannski náum að sjá aftur þetta atvik hérna. Ég veit ekki hvort það eitthvað í þessu. Hér Brynjar klálega að fær en hann bara fær hendina í andlitið. Nei, menn eru engin búin að hengja sig á menn, það var nú lítið að segja þá. Það engin vilji í þessu, held ég. Nei. En Viktor Jónsson að koma inn á hérna fyrir Bjarka Stein, vonum að þetta sé nú ekki alvarlegt, það nú, eins og við erum búin að koma svo sem inn á, það nú alveg nógu langur meðslalistinn. Já, það skiptingar í fyrir áleik, það ekki gott, en ég hef nú meira áhyggjur Gísla heldur en Bjarka, ég sýnist þetta nú ekki vera alvarlegt. Nei. Hefur Bjarka. Róbert leggur hann tilbaka á hana og svo allt. En Viktor kemur inn á kantinu og hann búin að vera að spila út á kanti svolítið í undirbúningstímabilinu sem maður verður svona Nei, Viktor stálheppin. Já, þetta, þarna getur hann býja sig sælan að ekki fóa verð. Já, húk út á Róbert, aftur færa hann boltan, aftur á Róbert. Alltum tilbaka á Brynjar, skiptir yfir á Dag, hann út á Ernir, Sævar færi á Erni aftur. Ganga vel. Nær ekki að koma sér í fyrirgjástöðuna, Gyrðir yfir á Brynjar, þetta vel spilað, snöggjara stimplan hérna yfir á vinstri aftur. Og Róbert fyrir tilbaka á Brynjar. Brynjar séðan með slaka sendingu beint á Viktor en Brynjar er að vinna tilbaka en sendingin var honum hans í döfur. Já, Viktor hefur verið að spila aðeins út á kanti á þessu undirbúningstímabili sem náttúrulega svolítið áhuga. Hann svona ekki þannig byggður, þetta svona, svona target center sko. Þetta er áhugaverð tilraun. En hann er nú skrukku fljótur sko. Já, hann er lunginn alveg líka og eitthvað, þetta er ekki eins og setja Pitti Krauts á kantinn sko, ég ekki segja það. En þetta er svona, mér bjóst ekki við að hann myndi vera settur þarna. Herði, hann hefnaðast þetta hjá Viktor í markinu. Já. Hann náði að þræða hann raftana. Já. Það er alltaf gaman að sjá. En Viktor hefur verið í miklu basli í kvöld að koma boltanum frá sér í markinu. Já. Það verður sér þess að er. Aron með fastan inn á fjær, þetta yfir allan pakkan Brynjar. Hann er Mikael með honum. Hann yfir á vinstri, leggur hann síðan út á Mikael sem fer í skoti og þessi leit út fyrir að vera á leiðin í skeitin. Það munaði ekki miklu. Ég veit ekki hvort að sjónarhornið á myndavélinni er eins og hjá okkur en það þetta var ansi skemmtilegu sveigur á þessum bolta. Dauða frýr hérna. Jú, hann er. Jú, þetta er. Hann lítur vel út þarna, lengi vel. En framhjá fór hann, það var of mikill snúningur á þessum. Ja, það verður flott að hann hefur sett hann. Ekki spurning. Þarna var hún til haps að hann væri örfættir. Í þessari stöðu. Já.
hér til baka á Aron sem með skiptinguna hérna yfir á Mikael sem að tekur hann í fyrsta og Marteinn flaggaður rangstæður En ég ekki bara engast eða? Nei, hann var búinn að flagga, mér sýndist nú á svipriðum aðstofdómarans hann væri ekki sáttur við sjálfum sig þarna að hafa rifið flaggið upp Það svona útarfið Því að Marteinn átti enga möguleika á hann á þessum bolta Ósalt með langan, Sævan er ekki að taka en þetta dauða færi og þetta yfirmarkið, ekki þér alveg Já, ekki, jú, það var hans nálægt og hann líka, nei, já Þetta var ansi, var þetta ekki með þetta Solon Breki, já, hérna þessi náum við hérna Ég var svolítið tíma átta með á því hvort að þetta hendað inni ekki en hann fór yfir þetta náttúrulega langbesta færi leiknismanna í þessum fyrir áleik og eiginlega bróhafni að þeirra ekki skorað hana Já, þetta kom einmitt upp úr engu svipað eins og mörkin hjá Skagamönnum þeir ætla sér að reyna að setja markhættin fyrir hálfleik kemur boltinn fyrir og þarna aftur dauða færi Þeir eru leiknismenn eru nú bróhafnir að vera ekki búin að minnka muninn hérna í restina á fyrir hálfleik Já Tvær ansi öflugar sóknir Tvö dauða færi Þetta vel gert hérna öllum aðilum Hann er ekki alveg að koma kraftinum nógu miklum hana en skagamenn í rauninni hefnir Já, bara stálhefnir að ganga inn í þennan hálfleik með 2-0 forystu En sendingin frá Ósvald þarna í fyrra færinu virkilega góð Vel frábælega gert Þetta var, þeir ætla sér bara að skora hér, það bara ekki blúna hann það Komin inn á teginn, Steinar og Mikael hjálpast að við að koma þessu frá Nú býða skagamenn held ég bara eftir flutinu Já, Róbert sem með skrýtna sendingu upp í vinstra hornið Tvær myndu komna fram yfir, það sé ekki nokkurn veginn það sem að Það náttúrulega tvær skiptingar og Gísli lá þarna aðeins Getur verið þrjár mínútur sem er bætt við Skagamenn að spila ég viss að það einhver hjörtu í stúkurinn sem að þola ekki svona Nei. Eða heim í stofu þetta illa gert og Tryggvi tekin hérna niður einhver spilna dæmt réttilega það Brynjar já, Brynjar hann á spjaldi Nei. Já, þetta varamannabekkur hjá Skaganum og byður það Já, heyr byður það Það var svona svolítið klunarlegt Spurning hvort hann ekki komin á svolítið hérna, þunnan ís fyrir síðara hálfleikinn en 2-0 í hálfleik Skagamenn skoruðu tvö mörk hér í þessum fyrir hálfleik sem að svona lifnaði nú yfir honum hérna undir lokin Já, leiknismenn, þeir hérna Við vöknuðu til lífsins hérna í restina og áttu hérna bara ágætis atlið og marki skagamanna og óhefnir að vera ekki búin að minga munninn. Já, ef ekki að renna mörkunum í gegn hérna, fyrst var það á 7. mínútu Tryggvi Hrafn sem að fær boltana hérna frá Bjarka Steini eftir frábæra sendingu í gegn og þessi afgreiðsla er algjört konfekt og síðan var það aftur Tryggvi Hrafn eftir bara sendingu beint í gegn og það Ótrúlega, þetta ótrúlega einfalt, þetta alltof einfalt frá sjónarhóli þeirra Já, en, þessu 2-0 í hálfleik og við munum taka okkur smá hérna pásu og spjalla við liðið og komum aftur með síðara hálfleik eftir cirka 15 mínútur ekki fara langt
Jæja, velkomin aftur hérna í Akranesvellina með ykkur, með okkur á IATV. Örn og Björn eru hérna ennþá. Fengum skilaboðið hérna rétt áðan. Já, ég fór aðeins, ég er breyskur eins og aðrir menn og Já. Og hérna, ég sagði að hlaðvarpið hefðum hétti Leiknisvarpið, það heitir að sjálfsögðu Ljónavarpið, já, og við viljum bara þakka kærlega fyrir þessa ábendingu. Já, og ég vendi líka bara, sko, bara fótboltáhuga menn og leiknisstuðningsmenn eða náttúrulega hlusta þetta, þeir eru er segla á elgiðum, ég var bara aðtöfða þetta núna, þeir gáðu bara síðast úr þátt, sko, á föstudaginn, tóku viðtali Brynja Hlöðursson sem var náttúrulega koma heim frá Færeyjum, síðum ég, já, við erum glættar að hlusta á hérna því, á leiðinni þegar ég keyri aftur í Vesturbæinn, eftir, það sem manni vantarlega að rifja upp gamlar og góða minningar Breiðholtinu og hlýtur að fara eitthvað yfir Færeyjar, ævintýrið sem hann var í síðustu tvö ár. Það sem að, það gleði mér svo líka að einmitt að fá svona skilaboð, sko, að maður heyrir að þeir eru að horfa. Já. Og við heyrum að þú ert að hlusta. Já. Og allir vinir einhvern veginn. Allir. Þetta er bara, þetta er fallegt. Þetta er bara frábært og hérna, byggjum bara fyrir mjög góða kveður í Efra Breiðholtið. En hér framundan síðari hálfleikur í leik IA og Leiknis, staðan 2-0 í hálfleik, Tryggvi Hrafn með bæði mörk skagamanna. Og en Leiknismenn myntu kyrfilega á sig hérna. Já, í lok hérna fyrir hálfleiks þá sýndu þeir hvað þeir gætu. Voru við það að skora tvö mörk á einni mínútu eða svo? Já. En maður heyrði svona smá óminn af hálfleiksræðinu hjá hérna Sigurði Heiðari Leiknismanna. Þeir fóru nú ekki inn, þeir fóru bara hérna til hotn og það var ekkit alltof hressilegur og gleðilegur tónn í röddinni hjá honum. Nei, hann sennilega hefur hann verið að kvarta yfir varnarleiknum hana í þessum mörkum. Já, þetta er náttúrulega bara sérstaklega annað marki, þetta er náttúrulega, þetta á ekki gerast. Nei, en minnstu munaði að skagamenn hefðu gert sér sekir svipaða hluti í... Heldur betur þegar var líka vandræðagangur í vörnum skagamanna áðan. En þá var þetta komið í gang. Sérst að vera óbreytt lið hjá báðum liðum. Já. Fyrir utan þessar tvær skiptingar sem skagamenn þurfti að gera í fyrri hálfleik. Það er hérna... Svald með tæpas, skalla hana tilbaka, Tryggvi við það að komast í boltan, Dagur. Snöggur hann Tryggvi líka, hann er komin á ferðina, það er eftir eiga við hann. Já, frábær pressa þarna á Vúk, sennilega, nú Steinar tóga það niður hana, en leikurinn heldur áfram. Óttar Bjarni kemur til Bjargar hana, en Vúk hefur heilla mig í þessum, það sem afir þessum leik. Já. Alltinn er á Ernir, hann skiptir aftur yfir á Vúk. Hann er með Róbert með sér hérna, kemur honum á hann. Róbert reynir að þræða hann aftur á Vúk sem tók hlaupið hann inn á teginn. Það skilaði sér ekki fram hjá Mikael. Þessi bolti er út af og innkast. Það er eitthvað spjald hérna sem við sjáum núna. Já, þetta er batti. Já, eitthvað batti. Ég er ekki kröfuharður maður. Í að merki snýr öfugt þarna. Já. Þetta er ekki, ég byggðum að hærri standart. Þú ert ekki að kvarta yfir battan, þú ert að kvarta yfir hvernig hann snýr. Það er það sem ég... Já, ef hann snýr rétt þá væri þetta bara svona eins og svona stuðnings... Já, þá var þetta yfirlýsing. Þetta er nú bara niðurlandi fyrir klubnum. Já, þannig hefur einhver gleymt að ganga frá eftir æfingu fyrir í dag. En þetta er bara svona vinsanlega ábending þá kannski. Fyrir næstu leiki? Já, ég er svolítið kvass, ég tekið þetta tilbaka. Já. Ég er nú algjör óþórið á mér að vera. Það er alveg að koma helgi og svona með að geta alveg róa sig aðeins. Já, þetta er bara búið álag. Já. Hlynur með tæpa sendingu. Þetta er ekki Nei. Gott. Solon kemst inn í þessa sendingu. Nálgast heginn Mikael gerir þetta virkilega vel. Já, Mikael er bara búin að vera nokkuð sprækur Já. Sem kom inn á. Eins og ég segi, þetta er strákur sem ég held að skaga menn ætti alveg að fylgjast með. Á næstu árum spilaði stórt hlutverk í liði annarsflokks núna síðast liðið sumar. Spilaði hann ekki eitthvað með Skallagrími líka? Í einhvern tímann? Þá deildaði meistaraflokknum. Það getur nú meira verið. Eru nú ansi margir sem að hafa komið við sögu þar. Kannski var það þegar þið fóru upp þarna. Það var náttúrulega Marteinn Theodórsson líka að spila með þeim.
kannski erum við að í rauninni að kannski að uppskera og kannski ef við eftir að sjá þessa uppskeru ennþá meira kannski að næstu tveimur, þremur árum þetta samstarf í að Skallagrims og Kára með annar flokkinn sem þessi strákar spila bara álíka marga leiki og leikmenn á Englandi sko yfir tímabilið Já. Bæði með öðrum flokki og síðan með meistaraflokkum og þá ná sér í reynslu miklu miklu hraðar en menn gerðu hérna á árum áður kemur langt skota löngu færi frá Vukum beint í fangið á Árna Já ég man Jú, hann spilaði í fyrra átta leiki með Skallagrimi og árið þar undan 11 Já já þá Ja, mér fleiri, hann var í úrslitakeppninni náttúrulega, 15. Ekki orðinn gamall, en hann á hann þá eitt ár eftir af öðrum flokki. Já. Þannig að hann hefur verið þarna á yngsta ári, fyrra árið, yngsta ári í öðrum flokki. Gera þær betur. Kemur Steina með meira liftunum yfir sólun, en þegar Ósvald fyrir ekki en dagur kemur til Bjargar. Brynjar, fænir boltan hálfbóttin í sig þarna, Brynjar reynir að finna Viktor kemst og hér keirt inn í hliðin á Viktori ekki sagt, þegar getum við séð þetta aftur, ég sá ekki betur en að það hefur verið bara keirt í hana menn með að deila öxli í öxli eða öxli í bak, það verður kannski fróðlegt að sjá það hérna eftir smá stund ef að ekkert markvert gerist hérna Það var spurningum hvort að leikmann hafi verið að reyna að einhvern liti og svo spilar mögulega inn í líka, Viktor raumurlega mögulega á náboltanum eða hvað sko þannig að það Já, en ef að það svo sem skiptir ekki öllu máli á meðan boltinn í leik ef þetta var eins og þetta leit út fyrir, kannski var þetta ekkert svo mikið ég bara sjáum þetta bara hér á eftir Mikael tekur boltan vel niður þarna kemur sér með sendingun í gegn, það spurning hvort við náum að lauma þess inn núna sjáum hérna aðdragandan að þessu Brynjar með sendingun í gegn og þetta er Já, þetta virðist nú vera brot, ég verður bara að segja eins og er Skagamenn ennþá að sækja, Steinar Boltinn inn á teginn og Viktor í skallan og hann skorar og bætir þriðja markinu við Hann sterkur í teignum frábær sending þarna og skallinn ekki síðri sjáum þetta hérna Steinar á Mikael sem að setur hann beint á kollinn á Viktor og þeir ráða ekkert við hann þarna Nei, en þetta var nú kannski full auðvelt Na, Já, en hann eftir ekki hafa mikið fyrir þessum skallaða að Viktor, en vel gert hjá Viktori Já, þessi leikur að spilast vel fyrir Skagamenn. Betur heldur en að maður þorði að vona fyrirfram. Ef ég á að segja alveg svo er, maður svona... Já, ráðgett að svara fyrir 7-1 tapi með sæmilum leik. Já, mjög mikilvægt. Og eflaust bara fyrir sálatetrið hjá leikmönnum í að Aron með slæma sendingu frábælega gert Vuk komin inn á teginn og Vuk opna líkamann og þannig bjara bjarga á línu er það Línu Sævar sem að gera það en núna þurfa Skagamenn aðeins að fara að einbytta sér í vörninni sendingin frá Aroni Arfarslök hana og þetta múf þarna frábært opna líka með vel jú, Hlynur sem að næra verða fyrir þessu skoti en hotspinna dæmt kemur spinnan hún inn á fjærsvæðið Mikael sterkur þarna Tryggvi með Vuk í sér kemur með langan bolta finnur Steinar missir hann frá sér og Ósvald mættur til þess að vinna boltan og hér dæmd aukaspyrna á Stefán Teit Já,
Vuk fær boltan hérna upp í vinstra hornið. Mikael mættur til varnar. Vuk fer á hægri fótinn, kominn inn á teginn, leggur hann tilbaka á Brynjar. Brynjar aftur út til vinstri, þar Robert aftur á Vuk sem nú Já, bara heilin í sóknaruppbyggingu leiklismanna, ég held að sé óvægt að segja það. Já, opinu skora ekki hérna í sókninni rétt á hann. Hann gerði rauninni allt rétt, opnaði líka var vel og stýrði honum hérna í framjá Árna. En Hlynur, já, uppfyllti draum allra varnamanna, það bjarga svona á línu. Það ákveðin fantasía held ég sem að flestir varnamenn eiga Brynjar. Dagur kominn hérna og núna sko fer í skoti og glæsilegt mark. Því líkt mark hérna alvöru Dagur Austmann Hilmarsson. Sjáum þetta Brynjar hérna færan, við erum að tala hafsend hérna kominn af 25 metra færi og bara algjörlega óverjandi fyrir Árna. Dagur Austmann ég held að hann sé að hann nýkominn til Leiknis hann þetta strákur sem fór ungur í atvinnumennsku ásamt tvíburabróður sínum sem ég held að Máni, ég held að hann sé líka hjá Leikni, hann endra ekki hóp í dag en ég held að hann hafi líka verið að fara að hanga þessi stjörnustrákar á upplagi Já, þetta er óvenju mörg í þessu viðrögn þessar liða, við vorum nú að fara Já. Yfir þetta hérna fyrir leik og skoða það var 0-0, 1-0 2-1 kannski svona einna mestu stærstu úrslitin, það reyndar 1-4-1 leikur sem við sáum hérna Já, það var vanlega ekki skora leiki í þessum leikjum Aron með sendingin í gegn erum nú föst Tryggvi kemst nei, frábælega gert hjá Viktori hérna í markinu Já, þetta var flott útlaug. Hársbreidd á undan hérna. En í markinu sem hérna Leiknir sem hann skoruði, það var áhugavert að það var ansi komin hátt upp í liðið. Það var bara einasti Leiknir sem hafði komið langleiðin upp á vítateigska á hana. Dagur var nánast aftasti maður hjá Leikni og hann tekur skotið. Hér eru svíper kýperar í mörgum liðana, virðist vera. Já. Vantar eitthvað gott íslenskt orðið yfir sweeper keeper af því að það rýmar svo skemmtilega Já Það gæti orðið erfitt sko Já, þetta er Hvað rýmar við markvörður? Ég ætla ekki einu svona að reyna við Nei, við bara auglýsum eftir í hér með Það bara eða einhverju svona íslensku spekulandar að horfa Ef hún komin er á teginn, stigi Víti, ég held þetta sé rétt Þetta var bara klaufagangur Við skulum sjá þetta Hann fór illa með skamið þarna og þetta er alveg skemmt Já, fer það ekki bara Fer hann ekki bara í hann Það liggur við að mér langi að sjá þetta hægt En þetta var, hann fór náttúrulega ansið öllulega niður vissulega en Já, samanborið við atvikið með Viktor Áðan Já Þar sem að varnamaðurinn stökk á hann Já, það var vissulega víti líka en það gerir það ekki verkum að þetta Hver er það sem að tekur spynnuna? Átti Snær er þetta varið. Já, Átna Sjáum þetta, þessa markvörslu hérna aftur Ótrúlega vel Þetta er fínasta vítaspyrna Þetta er fastu bolti, svo sem ég þægilegri hæð ef markmaðurinn fer annað borið þetta hot Já, það er alveg rétt En vel varið hjá Árna Já, þannig að það tekur því ekkert að ræða meira en hvort þetta var víti eða ekki Nei, eins og ég segi Þannig að við skulum bara snar hætta því Stend með dómarinn á hana En þá kemur hotspyrnaðan inn á miðjan teginn og það er skalli í varnamann, sýndist mér Það heldur betur að færast Brynjar, í Brynjar veitist hérna að Viktori hann má nú ekki gleyma því að hann er á gulu spjaldi Nei, hann er hann svolítið tæpur En yfir hverju er hann að kvarta veit ég ekki Hann er allan ansi reiður Það er aðeins að færa títi leikinn hann segir að einhver hafi sparkað Já, væntanlega Viktor hann allavega beintust aðgerðir Brynjars að Viktori Við að við reiði Brynjars, hann hlýtur nú að vera Hvað, er eitthvað til í þessu? Ég sá þetta ekki? Nei, ég náði ekki að
okkar hægja var mikil þvaga þarna þannig að þetta var, svo sem erfitt að sjá nokkuð skapaðan hlut hérðan en Brynjar svolítið svona leikur sér að eldinu með þessum viðbröðum hins vegar hann er ástriði í Brynjari, það nú bara þannig já, já en já, hann vissulega maður veit að hann var... svona uppþótt geta mjög ofta sko, endan með gulum spjöld á báða já, og já, þá hann bara komið með hann rautt þannig að hann verður að passa sig hann er á svolítið gráu svæði vissulega já, en Það var ómögulegt að sjá allavega hérna sem í fljótu bara mikil þvaga þarna hann lá í marteknum En fólk getur spólað til baka endilega og endilega gera það ef að, til að kanna betur hvað átti sér stað þarna Hafi menn áhuga á svoleiðis Árni lyftir honum hérna út til vinstri á Aron tekur vel á móti boltanum Aron lítur upp sér Stefán með pláss núna hérna Finnur Marteinn með sendingun í gegn en vel lesið þarna af Erni Frey og Vuk Ánægði með að færa staðins líf í leikinn Já, þetta alveg sprellifandi En þarna var svolítið hérna, leiknismenn áttúrulega döð að færa að komast almennilega inn í leikinn með vítaspyrnunni Já En þannig að þeir reyna væntarlega næstu mínútu hvað þið geta að reyna að bæta upp fyrir það Leiknismenn ákveðnir hérna í, eftir að hafa lent 3-0 undir þannig að daldi slæmt satt ef að það þarf 3-mörk til að vekja menn ekki dæmt hér, boltinn laus Brynjar sparkar ánum tilbaka og Dagur reynir að skalla tilbaka og Viktor vinnur ánum boltan, Tryggvi nær að snúa, fer á vinstri fótinn kemur hann fyrir, þetta er aðeins fyrir aftan Marteinn Theodórsson Já, þetta var hættulegt hjá degi hérna Og hér eru þeir enn í vandræðum en boltinn endar hérna úti hjá Erni Freyr Hann leggur á stað, lítur yfir kemur með langan bolta yfir til vinstri Solon Breki, hann er að halda þessum inn á fínasti bolti Kemst inn á teginn og í skotfærið en það er Óttar Bjarni sem er fyrir Vuk með frákastið kemur hann á Róbert Í aðræðanda vítisins átti Vuk þá ekki svona tilþrif leiksins Jú Ég myndi segja það, hann var, þetta var alveg svakalega vel gert hjá honum Já Þessi sendi ykkur á Viktori og vinnarlega fyrir Marteinn og aðeins fara að hægjast á honum Kemur ósalt með langan bolta beint í gegnum vörnina Þarna er ekki brotið óttari þarna Árni setur boltan út til vinstri á Aron Árni var nú svolítið Árni Já, algjörlega en þarna sýndist mér nú Já, hann einmitt að benda það hann Sólon að ég verð nú ég held að Sólon hafi sko brotið á sér en Árni var alveg að tæpast að hann var bara með taka hann á undan þarna svolítið hátt Já Þannig að hann var að leika sér eldinu Já, en ekkert dæmt og byrjum við fór boltinn út af eða stöðvaðanleikinn Aron er með boltan hérna út á kantinum Skaðmenn fá bara að halda boltanum og reytir Viktor Námið svæði á Stefán, þetta er vel gert Stefán reynir að þræða henni gegn Marteinn var ekki tilbúin í hlaupið þarna Var raunin að hættu við Robert í baka Slök sending, Tryggvi Febar í skoti með vinstri Það er ansi laust Beint á Viktor Þetta er í annað skiptið á stundum tíma sem eru að koma sér í vandræði að óþörfu leiknismenn Skaðamenn áttu einmitt líka tvær svona slækar sendingar áðan þarna eins og sé einbyttingin og varnamennum þurfum aðan sem verður að meina þetta Steinar, það er ekki boltanum hana en sendingin tilbaka á beint á Tryggva Tryggvi á Marteinn Marteinn lítur upp
færi sig yfir til vinstri á sendingin fyrir aftan Viktor. Já, menn eru ekki alveg að Nei, nei, það svona á köflum vorbragur á þessu. Það hefur með fína skiptingu hér á Róbert. Leita tilbaka á Ósvald. Það hefur markaskorur í leiknismanna. Menn geta nú lifa lengi á svona mörkum. Þessi sending of löng fyrir Róbert. Þá skipting hjá Skagamönnum. Sigurður Hrannar sýnist mér. Sigurður Hrannar Þorsteinsson að koma inn á Marteinn Theodórsson sem var svona farin að virka pínu þreyttur. Sigurður Hrannar kemur í hans stað. Sigurður Hrannar skoraði eins og óður maður með öðrum flokki í fyrra. Já. Var ekki bara svoleiðis að hann bætti hann hreinlega ekki bara eitthvað? Já, það hefur ekki verið langt frá því, ég man ekki hvað, þetta var 20 og þetta var bara fyrir mörg eða eitthvað svona. Það var eitthvað Alfreð Svinnbúa tölur þarna á honum. Koma Skagamenn margir hérna, þeir eru 6 hérna í raðri svo, boltinn inn á, upp í vinstra hornið á Aron, hann með fastan virra fjárstöngin og það Brynjar Snær. En var í þröngu færi og þurfti að teygja síðan þarna. En kraftur í þessu upphlaupi Skagamanna. Og leiknismenn spila út. Dagur síðan með langar hérna út til hægri. Sævar skallar hann tilbaka. Steinar vinnur boltan. Brynjar aftur á Steinar og Steinar fellur við og dæmt aukaspyrna. Réttilega sýndist mér nú. Jú, jú. Þetta sumarið sem að Steinar springur loksins almennilega út? Já, hann átti nú fínt síði svona í fyrra, lengi vel. Já. Var að skila. Ekki síst þegar hann var svona supersöp, stöldi stemming á honum í fyrra. Og bestu leikirnir hans. Hann kom inn á. Gott ef hann var ekki skorað engi tvö á móti Fylki eftir hann kom inn á. Hérna Viktor, hann dæmdi rangstæður. Já, og átti stóðsendingar líka. Já. Sendingin frá Viktori, tæp. Þetta svona ákveðin, svona einbeitingarleysi á köflum hérna. Já, hann ekki alveg nógu öruggur með þetta, hann Viktor, en hann stór og staðilegur markmann eins og er. Já. Stefán út á Viktor, Viktor með slakasendingu tilbaka. En síðan hann náttúrulega ungu markmann líka, hann tekur nú líka bara, getur tekið á taugarnar að spila svona fyrstu leikina í mestaranum fótbolta. Já, já, þetta já, fyrsta tímabilið hans eftir annar flokk. Þetta árið 2000. Hlynur kemur sér frá en beint á Árna Elvar sem sendir hann í gegn en Sólon er ekki að taka með sér. Hér eru leiknismenn að gera skiptingu, er það Róbert sem að fer af velli, Róbert Vatnes Mbaento sýnist mér vera að fara af velli og í hans stað. Gott að sjá númer. Brynjar að fara að velli líka. Brynjar Snær Pálsson. Ekki strax. Það að koma. Það tvöföld skipting. Sjáum númerin á þeim hérna. Von Bráðar. Gerum við ráð fyrir. Í staðan fyrir Brynjar kemur leikmann númer 20, Skjeldsen Veseli. Og leikmann númer 14, Jamal Gengur Jónsson, sem er strax dæmdu brotlegur hérna, stimpla sig inn. Skjeldsen, ég vona ég sé að segja þetta rétt. Já, ég held það. Minnst seta hann alltaf pínu krefjandi svona í framburði. Já, þóttir að fætti. Þetta frábælega gert hjá Mikael hérna. En Dagur næra skalla þetta núna öryggi tilbaka á Viktor. Fættir á hann að seta hann, eða búið að fella seti nú já. Þegar þú fættist. Þannig að þetta náttúrulega eðlilegt að
pappi þinn ætti líklega auðveldara með að bera þetta fram. Gerir ráð fyrir því sko að vill til að það ennþá seta í erlend, mörgum erlendum tungum? Já, það svoleiðis. Aron, það að halda þessu inn á en spynni boltanum beint á Ósvald. Já, eða Vuk. Tilbaka á Dag. Ná að standa sér þessa pressu, Jamal, tilbaka á Dag. Það kannski fyrir þá skagamenn sem að horfa þrátt fyrir nokkur svona erlend nöfn í leiknisliðinu. Þá skilst mér að þetta séu mestmegnis ef ekki alveg strákar úr Breiðholtinu. Íslendingar. Þannig að... Þetta eins og fólkur reglast oft leiknir í Fjórhúsfjörður. Menn tali oft að það séu margir útlendingar en það nú bara ekki rétt. Það eru bara íslenski drengir sem vera erlend. Já. Kemur Viktor, missir hann ekki boltan út af, nei. Nei, ég held samt af þessi það hefði verið farin út af. Já, mér sýndi það líka, Steinar tilbaka á Hlyn. Hlynur Sævar ekki beint með svona stærðina sem miðverðir ótt. Nei. Og hann hefur líka... gjarnan spila sem við maður en þekkir þessu stöðu samt ágætlega. Já, Aron kemst hérna fram hjá Jamal, komin upp að endamörkum, setur hann út í teginn. En leiknismenn á að verjast þessu, Jamal spilar hann aftur inn á teginn á Dag. Hann sendi ekki frá honum, beint á Steinar Brynjar, reynir að læða honum í gegnum vörðina, tekst ekki. Viktor í baráttunni nær ekki til boltans. Jamal finnur Skeldsen. Og Stefán Teitur stoppar hann og rekast þarna saman. Já, þetta virtist vera frekar óþægilegt. Já, öxlinn sýndist mér fara þarna í andlitið á honum. Já. Beint á lúðurinn. Tuttugu mínútur eftir af venjulegum leiktíma. Staðan 3-1. Heldur róast hérna eftir æsilegar mínútur hérna. Já. Sikkur með yfir hálfleikinn. Kemur Ósvald með langan bolta á Solon. Mikael svolítið framalega í stöðunni þeirra að finna þetta svæði og Mikael brýtur af sér hérna. Þetta eru nokkru sinnum sem að þeir hafa fundið svæði hérna fyrir aftan Mikael. Já. Hvort að hann er að gleyma sér að fara á framalega eða hvað eða hvort að þetta er rétta stæsningar hjá honum. Það er mjög lett að segja. Elvar, ekki hvort hann að óskættir spjaldi á hann hérna eða hvað. Það alltaf var einhverja hrókasamræður í gangi hérna, milli hans og Elíasar. Og er hætta hérna. Úf, þessi þurfti ekki mikla snertingu en Árni öryggið uppmála. Árni kastar hérna út til vinstri á Stefán. Nær að taka með sér, Vuk komið tilbaka að verjast þessu. Rekur hann inn á miðuna, reynir að þræða hann henni gegn, þetta var erfitt fyrir Tryggva að taka því þessum. En alveg... Hugmyndin ágætt. Já. Og einhvern undraverðan hátt hefði Tryggvi getað slægt fæti í bolta þarna. En núna eru skafið með búin að spila undirbúinnsleiki með og án Stefán Teits og maður er kannski verð að minnast á það að það bara er... Tvennt ólíkt. Já, við raun og veru, hann er... Það er bara mjög gaman að sjá hvernig hann er búin að vaksa í þessu hlutverki sem hann var settur í fyrra á miðinni. Hann er bara yfirvegaður og flottur á boltann og bara öflugur. Viktor með fína pressu hérna á Jamal Tryggvi. Hann er með Sigur Hrannar með sér, Sigur Hrannar leður í skotið og þetta var ekki víðsfjari. Nei, þetta var ágæti skot. Fín pressa hérna á Viktori sem að vinnur boltann. Þeir eru margir. Að gera sig klára í þessa sók. Sigurur Hrannar með ágæti skot en yfir markið. Hérna Viktor beint á Aron Kristoffer en Aron missir boltan og leggst hér niður. Þetta séum samt ekkert á honum. Nei, eitthvað smá högg hérna á ökklan eða hvað. Sævar. Hann er líka grjótharður drengurinn en það ætti til
Já, einhvern veginn ímynda maður sér að menn hann get komast upp með þetta væl, sko. Nei, þetta lána svo þið nenni lítið að hlusta á væl yfir þessi fiskur í matinn eða eitthvað, sko. Nei. Stefán tilbaka á Árna. Aftur á Stefán. Þeir eru pollrólegir hérna. Tryggvi, kominn djúft út á Mikael. Mikael reynir sendingun upp í hæra hotnið en Nei. Ferð án fyrir hits. Leiknismenn halda áfram að ætla að spila sig út úr þessu. Skagamenn pressa hérna með þrjá menn. Já, neðan til þessu spark út. Fínasta spilna á honum, Ótta Bjarni vinnur skallan. Nær ekki að taka með sér hérna, Mikael heldur þessu inn á hins vegar. Tilbúinn varamaður á Skagabekknum. Þetta Hún ekki margir eftir. Nei. Þeir eru eftir, eiga eftir á bekknum Leó Erni Reynisson og Ólafur Karel Eiríksson og Benjamin Mitch eru eftir ónotaðir varamenn. Tryggvi kemst ekki framhjá Árna Elvari. Þannig að Gyrðir fyrir geðu. Já, og gult spjald á Viktor. Já. Og kannski ágætt að hann fekk ekki gult í rifrildinu sem hann átti við Brynjar á hann. Já. Eða tvöfullskipting hjá Skagamönnum. Sýns mér Ólafur Karel og Ekki er að Benjamín. Nei. Ja, það lítur að vera Ólafur Karel og Leó Ernir. Það kom inn á í sinni fyrsta leik. Þriðja kynslu það kom inn á. Já. Pappans og Avans spurði fyrir Skagan. Já. Pappans allir lengur heldur en Avans. Já. Hver er það sem að hlinur sem að fer að velli? Við gerum ekki fara ráð fyrir Ólafi Karel þá í hafsendin eða hvað? Eða nú veit ég Leó Ernir, hann hafsend eins og Núna kemur að dómu kóðanum. Já. En það verður spennandi að sjá. Leó Ernir að koma inn á í sínu fyrsta leik fyrir Skagan. Það nú líkur afa sínum, það óhætt að segja það. Jajá, hann kemur inn í hafsendin og Ólafur Karel inn á miðina fyrir hvern var það? Var það Brynjar Snær sem að vek. Já, og hann er bara eins og babbi sinn, hann Leó, gennilega. Já. Miðvörður. Það Reynir Leósson sem við komum inn í. Já, já, það ágætt að kannski halda því til haga. Hér kemur boltinn á hann, fyrsta snertingin hjá Leó og hann reynsar þetta upp í loft. Já, skort þetta nú yngast eða dómaravarp. Lang þreytta dómaravarp. Já. Þetta svo sérstætt. Já, ég mjög Þetta boltinn á leiðin yngast en skaðum eða líka svo. Ég mjög hissa á því að lið spila ekki meiri upp á þetta, sko. Það eitthvað vesinn í teiknum að dundrónu bara beint upp í loft í staðan fyrir að reyna að reynsa nú eitthvað frá, sko. Já, en þá veist að þú fær tækifæri til þess að bara sparka honum yfir allan völlinn óreitur. Það svo svakalega leiðilegt, óhugalegt. Já, já. En hann var ansi klára þetta var brot. Sævar heppinn að var bara búinn ákveða þetta væri aukaspyrna. Já, hann var búinn að handleika boltana, leika boltana áður en að. En brotið á Mikael hérna, þegar að tæft korter eftir. Skildu við að fá fleiri mörk í þennan leik? Já, það spurning. Stefán, út á Aron. Tilbaka á Steinar sem skilur hann aftur á Stefán. Stefán kemur á djúft að sækja boltan og kemur sending inn fyrir og Viktor á undan í þennan bolta og hvað er dæmt? Þetta Þarna fer Viktor í boltan. Þetta er En hvaða spjald, það er Viktor, það er vítaspyrna dæmt. Maður sjá þetta aftur, þetta var svo flókin afburður á þess að Hér sjáum að Viktor nær að pota í boltan, en hvort þetta er vítaspyrna, erfitt að sjá. Það er kannski erfiðara mál. En vissulega Viktor
fyrstur hérna. Sjáum þetta kannski á pínu hægt hérna. Ég held að það sé meiri spurning hvort að þetta sé að hafa verið innan teiks eða utan. Heldur en hvort þetta var, þetta fyrir utan teik sýnist mér ef það Viktor. Já. Snertingi frá Viktori þarna. En allavega, vítaspyrna. En Tryggvi Hrafn getur nælt sér í þrennuna hérna. Já. Kemur spyrna frá Tryggva og hún Já. Er örugg. Þrenna, komin í hús hjá Tryggva. Sjáum hann aftur hérna. Öryggið uppmálað. Tryggvi Hrafn Haraldsson bæta við sínu þriðja marki hérna. Og þetta mark á 79. mínútu. Og þá þetta nú sennilega bara leiklokið. Já, það ég efast að leiknismenn séu að fara að koma tilbaka úr þessu. Tryggvi Hrafn að skora hvað mörg í þessu lengjubikar, það er ekki orðin, hvað? Ég var nú að skoða Fimm, þetta, já. Hann skoraði hann ekki markið á móti Breiðablik? Þetta er hættulegt. Var það ekki Gísli Laxdal sem skoraði á móti Blikunum? Geti verið. Það getur nú bara fletti upp, sko, Tryggvi Hrafn. Á móti KR skoraði hann. Öruglega. Jó, Tryggvi. Nei, hann var bara komið eitt mark fyrir. Eitt mark fyrir leik. Það var sennilega á móti KR eða já. Hvort það var á móti Leikni Fáskursfirði. Já. Já, hann er komið fjögur mörk núna. Já. Trúið þessum leik. En þessi sigur sennilega í höfn núna. En það tíu mínútur eftir. Eða svo. En, og spila leiklismenn tilbaka. Dagur með langan bolta fram, beint á kollinu á Óttari. Hann finnur Tryggva. Tryggvi leggur á stað. Tilbaka á Ólaf. Sem að kemur honum áfram á Óttar. Leiknismenn, pressa, sendingin frá Árna, góð. Ólafur yfir á Aron. Aron finnur Steinar. Er svo utan á hlaupið, Steinar fer inn á miðuna, finnur Stefán. Fær hann aftur. Ájá, þetta er svona, menna safna sendingum í tölfræðina. Já. Ef það einhver sem að rýna í það og halda utan svoleiðis. Leo og Aron kemst fram hjá Jamal. Þetta var nú Kloppi sennilega. Stefán Teitur á Steinar. Tryggvi. Hæg uppbygging hérna núna. Það er ná að færa liðið framar. Viktor færa hann upp í vinstra hornið. No pláss. Skeldsen á eftir honum fyrir gjöfinn. En á að skalla þetta frá, boltið þetta fyrir Mikael, hann lætur hann eftir fyrir Steinar sem hann reggur á staðinn á teginn, lyftur honum inn á fjærstöngin og það Tryggvi Hrafn, það frábær markvarsla hjá Viktori. Þetta var virkilega vel gert, þarna fannst manni bara eins og Tryggvi staðið inn í markinu þann, skallaði hann. Þessi sending frá Steinari, frábær, algjörlega frábær og Tryggvi er bara, þetta er undra markvarsla hjá Viktori. Vona einhver segja honum að því að þessi upptaka verður aðgengileg á YouTube eins og allar aðra eru upptökur. Hann getur nú örgulega horta á þetta nokkru sinnum til að létta sér lundin eftir. Stefán Teitur fyrir skotið, það er beint í varnamann. Úk í baráttu við Tryggvan er að vinna honum boltan en Ólafur Karel stígur svo inn í þetta saman og heyrði boltan. Kemur honum á Leo. Leo út til hægri á Mikael. Snýr svo við, saminsku samur, drengur. Sendingi frá Mikael, ekki nógu góð. Og
eins og ég hrósaði nú Mikael eftir að hann kom fyrst inn á þá hefur svona aðeins dregið úr honum. Já. Það hefur liðið á hér í dag. Skamen, halda sókninn áfram, Ólaf Karel gerir þetta vel, þá kemur Mikael, finnur Steinar núna inn á teiknum, Steinar en börnin já, skellt sen fín. Og boltinn aftur fyrir hotspilna sem að Steinar ætla sér að taka bara. Stefán býður sér stutt og fær hann. Leggur hann aftur út á Steinar, hann með Tryggva hérna fyrir utan. Tryggvi með fína fitt og fer í skotið og þetta framhjá markinu. Það var skemmtilegur aðdraganda þessu. En leiknismenn snöggir að koma að þessu í leik. En Ólaf Karel búinn að vinna hann tilbaka fyrir Skagamenn. Ólafur Karel hefur nú spilað nokkuð stórt hlutverk hjá Káramönnum undanfarið. Nei, Stafni með tæpa sendingu þarna. Kemur sendingin inn fyrir, þetta var vel gert hjá Leo. Þetta var lykilatriði að ná þessum. Sævar, kemur hún á Skeldsen, fær hann aftur. Sævar í fyrirgjöfuna, hún af Aroni og aftur fyrir. Það var komið svona ein og ein svona kæruleyslega sendingar hjá báðum liðum já, í öftustu línu og frá markinu. Stóru varasamt. En Tryggvi þarna rétt á hann hársbreidd frá því að bæta við fjórða markinu og í rauninni, ég held að hann hafi nú skilið manna minnst okkur boltinn enda ekki í netinu. Boltinn tilbaka, fín pressa hjá Ólafi og Tryggvi er rosa, en Viktor. Það þarf að setja eitthvað mæltæki á honum, ég var til að vita hvað þetta er. Hver ferðin er á honum þegar hann kominn á þetta skrið? Herðu, ég er með mjög vafasama tillögu að íslensku heita á Sweeper Keeper. Nei, það rýmar næstu því. Veistu að ég vil í stiðlega ekki á þetta, ég verð að viðkynna. Ég veit, ég held að það sé skynsemi að ég stoppi því núna. En sko, íslenska heitið á Sweeper er fríherji. Það var það einu sinni hérna í fyndinni allavega þegar ég var ungur. Já, fríherji. Fríherja markverja. Veistu, þetta er ekki gott. Þetta er ekki gott. Svona sem vinnu heiti allavega. En já. Jú, ég samþykki. Þetta er skásta til hana sem við komum. Steinar kemur boltanum fyrir markinn Dagur. Setur hann aftur fyrir. Ja, þetta er svona að þessi hugmyndi er búin að vera einhvern veginn á sveimi og allt í einu stökkunin í hausinn á mér. Já, jú, þetta. Búið að vera þannig dagur hjá mér. Já, jú. En ég viðurkenni að það eru annmarkar á þessu. Já, en þannig ertu kannski að varpa fram hugmynd sem verður síðan að hinni einu sönnu hugmynd. Já. Já, það eru svona, það eru ákveðin atriði þarna sem þarf að fínbúsa. Já, kemur hotspinnan, Óttar Bjarni í skallan en yfir markið. Já, sko, en svo þetta er nefnilega býður líka upp á, sko, í kallaboltanum fríherja markverji og í kvennaboltanum fríherja markverja. Sem að enska heit býður ekkit upp á svona mögulega, sko. Já. En þá er skipting hjá leiknismönnum að velli fer Sævar Atli Magnússon, númer 10. Og í hans stað númer á stuttbuxum myndi einfalda málið rosalega mikið fyrir okkur hérna í þegar leikið í höllinni og skiptingarnar eru hérna hinum megin. Leikmann númer 16, sá ég það ekki? Fyrst það sem að gera var að rækja völlin, ætli þessi ekkit svona sóttvarnalæknir ekkit að setja mönnum einhver. Það er góð spurning, eins og það. Nei, spyr bara. Ja, 26, það er Viktor Marel Kernested og Tryggvi. Hann dauðlangar í fleiri mörk, það er gaman að sjá, hann er hvergi nærri hættur. Stefán Páll rólegur í
nái við aðra leikmenn. Það virðist ekki neinn ekki skipta máli móti hverjum hann að spila heldur sko. Bara fullur sjálfstraust líka sko, það sést alveg. Já. Það eru skagamenn brotlegir. Hvernig fór mannsýttir leikurinn? Hann endaði 3-0. Hann endaði 3-0. Já, það var aldrei spurning. Wayne Rooney skoraði Odion í galum með tvennu, sko. Líkur undra kaup sem hann að reyna að störa. Ætli Sam, vinur okkar hafi verið á vellinum? Eflaust. Það nefnilega svolítið merkilegt þegar við vorum að sýna hérna leikinn í að derbi. Já, í að derbi hérna í Evrópukeppninni. Þá var að fylgja þeim bara svona samfélag eða sem maður sem hefur bara raunum verið að sjá hluti af teimi sem sínum samfélagsmiðla og hann var með þeim í þessari ferð og var að skila myndböndum Já. Út af þessu þannig að það er ekkert smá batteri í kringum eitt svona liði út í Nei, ég meitt Englandi. Og þetta meiri sé að sko eins og þarna þetta yngra liði sem maður einhvern veginn ímynda sér að Já, fólk sé ekkert að skipta sér alltaf mikið af út í löndum sko Nei, hárétt og þetta var raunur, hann vann bara fjölmiðlega deild félagsins Já. Og það var ekkert einn eða tveir sem voru að vinna henni sko Nei, nei En Brotið á Stefáni Það varamaðurinn Viktor Marel sem að braut á honum kannski verð að minna á að við erum með beina útsendingu aftur annað kvöld eftir kvöldmatinn útsending hefst cirka 5 mínútur yfir 7 þegar í að tekur á móti afturhaldningu yfir lengi byggar kvenna Já Hvetjum mann sjálfsögðu fólk til að mæti í höllina en leið hvetjum við þá sem að ekki komast til þess að smella því á skjáinni á sér Og skagamenn, hérna kallamegin, eiga síðan einmitt líka leik við afturhaldingu í næstu viku í lengjubikarnum, en það úti. Á Varmá? Já. Já, við... En sá leikur væntanlega í beinni útsendingu á sjómastöðu afturhaldingar? Ég geri ráð fyrir því. En hér er það Magnús, nei, fyrirgeði Viktor, að spóla sig í átti að teiknum. Á nú einn á móti fimm þarna. Já. Svolítið til mikils mælsta. Venjuleg leiktími í liðin hérna, spurning hversu miklu bætt við, það náttúrulega nokkrar skiptingar. Kemur skiptingin yfir á Mikael, fín móttaka hjá honum, finnur Sigur Hrannar. Þessi leikur náttúrulega svolítið fjara út eftir fjórða mark skagamanna. Leó út á Aron, Leó lauma sér hérna upp í hotnið síðan Nú bara skagamenn í rauninni að teygja lopan og drepa tímann Já Þetta undir lokin Þetta getur nú einhverju verið bætt við á 3 mínútum eða svo Já, það ekki ólíklegt en bæði lið svolítið farin að bíða bara eftir lokaflautinu Já Já, já. Stefán, spurning hvort við fáum eina, þeir eru búið að svæfa leiknismennina, fá eina langa innfyrir á einhverja sprekka laupana. Stungu. Já. Svo í bændasamtökunum fyrir vikunni. Já. Mótframboð bara síðustu stundu. Já. Blaut huska í andliti og enga varni við. Nei. Og þá flautað til leiksloka 4-1 sigur skagamanna hérna í bara nokkuð skemmtilegur leik heilt yfir. Já, sérstaklega í seinni hálfleik alveg fram á fjórða markinu. Óvinni fjórða marki skagamanna þar að segja. Óvinni marka svona marka margur leikur í milli þessara liða. Já, erum við nokkuð með mörkin eða hvað? Jú. Bara kemur allt sko. Það kemur allt en langaði nú bara samt að rifja upp hérna því að þessi úrslit voru einmitt síðast þegar svona mikið var skorað
í leikjum þessara liða. Það var í B-deildinni 2011 þegar Leikni Reykjavík vann í að 4-1. Þegar Stefán Þórðarson fekk rautt spjald í fyrirhálfleik eða ekki? Það var einhver, jú, og Þórður Guðjónsson á bekkinn. Já, það var æsingsleikur. Seinna í leiknum. En Mark Donninger kom skagamönnum yfir í þeim leik. Alltaf gaman að rifja upp svona gamla tíma. En við skulum rifja upp mörkin á að Tryggvi Hrafn sem að kom þessu öll á stað. Tiltölulega einfalt mark, sendingin fyrir á Bjarka sem að kom honum síðan á Tryggva sem að skila honum í netið. Síðan var Tryggvi aftur á ferðinni, hann var nú ennþá einfaldara mark, kemur bara löng sending í gegn, beint í gegnum vörnina. Tryggvi rendi honum framhjá Viktori og í fjærhjörnið. Síðan var það Viktor Jónsson sem að bætti þriðja markinu við í upphafi síðara hálfleiks á 51. mínútu af stuttu færi, náði bara að stíga út hann Erni Frey sem að ræður ekkit við Viktor þarna, en leiknismenn svöruðu og skoruðu sitt fyrsta mark. Það var Dagur Austmann Hilmarsson sem að skoraði þetta stórglæsilega mark af löngu færi, algjörlega óverjandi fyrir Árna Snæ. En síðan fengu leiknismenn vítaspyrnu mjög stuttu síðar og hefðu geta komið sér verulega inn í leikinn, en Árni Snær Ólafsson varði það. Árni er að fara að kíkja þetta fyrir svefnin, held ég. Já, menn svo vel eftir svona. En síðan fengu skagamenn dæmda vítaspyrnu, við sjáum það hér, vítaspyrnu dóminn. Við ákvaðum, við vorum nú að skoða þetta hægt og sennilega hefur þetta ekki átt að vera sjáðið fótinn á Viktor. Viktor stendur meiri sér á línunni þegar hann sparkar til nafna síns þarna. Þannig að ég er hallast að því að þetta hefði átt að vera aukaspyrna. Vissulega var þetta brot. En erum við með vítið? Við erum með vítið, það sjálfsögðu. Kíkjum á það þetta á hann. Þriðja markið, hann Tryggva Hrafni, skorar af miklu öryggi. Þrenna 4-1 sigur í bara mjög skemmtilegu leik. Þetta var bara skemmtilegt fimmtudagskvöld hérna hjá okkur á IA TV. Örn Arnarsson, þakka kærlega fyrir sig og Björn Þór Björnsson. Bara virkilega gaman að taka slaginn með þér aftur. Eftir aftur langa bið. Vonandi þurfum ekki að bíða svo lengi. Nei. Takk kærlega fyrir þitt framlag. Snorri Kristlífsson sá myndatöku hjá okkur í dag. Og síðan alltaf grafíkvinnuna þetta líka. Og sjálfur stjórnaði í útsendingunni, en þangað til annað kvöld þegar að IA tekur á móti Afturelding í Lengjubikar kvenna, þá byggjum við ykkur að muna að við eigum öll bara eitt líf og við skulum fara vel með það. Takk hérlega fyrir okkur.